Bertobat, itulah yang harus kita lakukan. Bukan hanya omongan saja mengatakan bertobat, alaina rumikot, ima merhite-hite parangi, merhite-hite pembahenan, naikon batuduhok kita, nau meninggal hon akaduse. Oros madita saluhukna di hawa kadamang dok dainang, pajupang mahita musyarat dok video nami di tikion, dinalaho mangurupi hamuna, mangatusi hatan itu hatta, ima jamita pertanyaan, manang epistel tu hari Minggu tanggal 10 Juni 2023. Ada orang sopas hatta mak kadamang dok dainang jumolo mahita martangiang. Asini rohama di hamu dohok dame, nasian dewata amata, dok nasian anakna Tuhan Yesus Kristus Tuhattai. Amin. Hosea bidu 5 ayat 15, rodi bidonom ayat sada rodi ayat onom. Ujahahom ma di tonga-tongatta. Lao ma'au mulak tu inganakku, paima diudukon nasida dosa nasidai. Jala dilului nasida bohikku, di bagasan hagugutan nasidai. Pasuguton nama mengalului au sian nasa rohana. Beta hita, asa mulak kita tu Jehovah. Ainunga ibana mangaribahi, laos ibana pamalum hita. Nunga ibana mamugangi, laos ibana manaori hita. Sai panguluna do hita dung salpu 2 ari. Tole patulu arihon pahehon na hita. Asa mangulu hita maradopon ibana. Sai manada mahita. Sai ringgas mahita mangiahi parbinotoan di Jehovah. Tudoson buha siang hari do sitong ni habibis sarna. Jala sai naro ibana soon udan tu hita. Soon udan nene na mamornohi tanoi. Tunga hama bahenok kutuho ale Efraim. Tunga hama bahenok kutuho ale Juda. Ai tudoson abu manogot do hadaloto muna. Jala tudoson nabur manogot natibu manaik. Di baheni hubarbar nasida marhite-hite akapanurirang. Hubunu nasida marhite-hite hata akan nasian pamangaku. Gabi besar aka uhupu soon panodang. Ailo mawado rohaku mida asini roha. Asa mida pelean. Jala lomuan mida parbinotoan di debata. Asa mida pelean situtungon. Ido yanggo sahakna. Di hamwa kadamang dok nang hurian itu hatta. Bohado pakilala atta. Molo di halupahon dongan. Aka pambahenat tanda denggan tu nasida. Molo taurupi nasida. HP laos mersuguni roha tu hita. Di pudian nyari. Manang laos ita dikok kita. Bahkan dan dianggap kita. Songodonganna. Natotong nuju hita tu nasida. Olodora ju rohatta. Jala olodo gabe tarbonom di rohatta. Naso gabe dongan benasida. Alanyaha. Ala pabahenan nasida. Naso setimpal. Songona tahirin. Idora idokon dongan akan nadiba. Lupa kacang akan kulitnya. Lupa akan nadinggan. Jala dang diingok bena. Akadonganna na mabahen nadinggani. Hurian itu hatta damang dok nang. Hira songonido nang bangso Israel. Na mangasahon aka kemajuan naung diadupi nasida. Bahkan aka kemajuan na dihilangan nasidai mabahen gabi lupa nasida tu debata. Dari punasida dona aka perkembangan ni aka hamajuan ni laho cara nasida manadikon debata. Damang dok nang imana pinatupan ni bangsoi dang diingok be debata. Bahkan mangido pangurupion tu bangso na asing. Jala on mabahen juk ni rohan debata ado. Dang nasubui debata mangurupi nasida. Asal manasida. Olo marpangidoan tu debata. Inilah sebenarnya cara yang tidak Tuhan sukai. Mereka mengandalkan kekuatan dunia ini. HP debata, bodo andal hon nasida. Nasai laon dirupi debata ado bangsoi.
dinalaho mandopang aka musuna, dohot majalo aka hamonangan. Nungain te ida ma bohado rimas ni mata mangida bangsoi. Bahkan didok dona lau ma au mulak tuing anakku. Paima diudukon nasida dosa nasidai. Tuhan menunggu sampai bangsa itu mengakui kesalahan mereka. Di paima de matado na saat tu na diokuhon nasida dosa nasida. Didok nakaningan mulak dewata tuingananna. On petuduhon rasa yang sangat kecewa yang Tuhan alami tu bangsoi. Hape taboto na kadamang dok dainang bangsa Israel dakyane sida mendapat hamonangan anggo sorat doh debata. Ketika mereka sudah meninggalkan Tuhan, maka kekalahan, maka kehancuran juga akan beruntun hadir bagi mereka. Nungain debata nunga menadikon dasida. Dan ini juga akan menunjukkan kehancuran bagi bangsa itu sendiri. Ala dewata nunga menadikon dasida. Jala borhat musena tuinganan ni debata. Damang dok dainang unang maya sangas sonon. Unang pola gawi tarimas debata ala ni pangalahota. Unang gawi tarimas debata ala lupa hita dia kekejayaan. Nanaung ta alami salilingon. Kita harus ingat bagaimana Tuhan sudah menuntun kita, menogu-nogu kita saat tingkat tertinggi pada saat ini, kesuksesan saat ini. Lobi siani di akadamang dainang sasitongna, nekolehan ni batatu hita, molo-olo hita merdalan rap dohot Tuhani. Atong teide mamuse ahado nanang sipatu pota, molo nunga adong muruk manang rimas ni debata namasa. Kita tidak hanya berdiam diri, alai ikut dona, adong perubahan di kita. Ikon dong di kita cara untuk merasakan bahwa tanpa Tuhan kita akan mengalami kekalahan. Tanpa Tuhan maka kita akan mengalami kegersangan. Inilah langkah yang harus kita berbuat, yaitu mendekatkan diri kepada Tuhan. Tentunya mendekatkan diri kepada Tuhan adalah melalui cara pertobatan. Bertobat, itulah yang harus kita lakukan. Bukan hanya omongan saja mengatakan bertobat, alaina rumikot, ima merhite-hite parange, merhite-hite pampahenan, naikon patuduhok kita, naung meninggalhon akadusay. Buran nujol mon nungain makilalahon bahwa dia sudah bertobat. Dan ulah honok kubeninna, hape holan naso. Hatta bertobat, dia harus berhenti dan dia harus berbuat yang baik. Tidak cukup hanya berhenti di situ saja. Aibodo do honon na bertobat, hatta bertobat nungan holan naso, hape holan namangorom do warni. Alai mulu bertobat, dia harus kembali ke jalan yang benar. Omanungain diturpukon mengajak kembali tu Jehovah. Beta hita asa mulak kita tu Jehovah. Mengingatkan kembali begitu besar peran Tuhan dalam hidup kita. Begitu besar peran Tuhan dalam hidup bangsa Israel. Ainunga ibana mangaribahi, laos ibana pemalum hita. Ini pengakuan yang luar biasa. Ketika dia sudah merasakan bahwa penyertaan Tuhan, ketika dia sudah merasakan bahwa penderitaan yang mereka alami, Tuhan yang menyembuhkan. Meskipun Tuhan tarimas ibana, molope hita dilising, alai debatado muse pamalupon. Nunga ibana pamalupon hita, jala ibana musena manaori hita. Nunga dibugangi hita, alai las ibana do pature-tureo. Ini pengakuan yang sangat luar biasa yang seharusnya setiap umat, setiap jemaat sudah hita ikut makilalahoni. Dang dipasobu liwata aka penderita atas songoni. Dang dipasobu aka penderita atas semakin besar.
alai di loas do hita molo pe penderitaan ni tabulus alai di bana do memugangi. Dia akan memulihkan kembali. Alanya karena pengakuan kepada Tuhan bahwa dialah yang berkuasa, bahwa dialah yang sanggup untuk memulihkan kita. Sosok-sosok on lahu peubahon roha. Asa mula musahita mengenal Tuhan, sumber kesembuhan dan sumber berkat. Sai pangulun na do hita dung salpu 2 hari, tole patuluarihon pahion na hita, asa mangulu hita maradopon ibana. Poido on martudu-tudu tu pengalaman ni si Yunus ate naung dia pangan dekereai ibana. Naung tardok ibana mati. Naung diboduk deke ibana alai di paharuar dari mana museh diari petuluhon. Lapatanda di si ada rasa untuk kembali kepada Tuhan, ada kasihan dari Tuhan, di pangolu Tuhan itu museh hita, asal ma adong di hita, pada daun diri taringok tu kesalahan. Kita mau bertobat, songon si Yunus, si Jona, yang mengaku kesalahannya kepada Tuhan, sehingga dia dimuntahkan kembali. Di paula ibana museh, dinalaho mamaritahon, barita naulii. Idona diangkat, diturpukon, boharu na sida marningot, perdalangan ni si Yunus, manang si Jonai. Kita akan diberi kesempatan jika kita mau bertobat. Nungan pertobatan ni, rekotiat do kadamang do dainang dihita. Ketika kita tetap mengandalkan pikiran kita, ketika kita tetap mengandalkan hagugo otak, dan kita merasa selalu benar, maka pertobatan itu tidak akan terjadi. Allah mahita di bagasan kerendahan hati mengakui segala kesalahan kita. Akadamang dok dainang Tuhan ipe di halomohon do dihita imahamu bau ni roha. Ailo maddo rohaku mida asi ni roha ni roha asa mida pilihan. Tuhan tidak menginginkan aka pilihan alai anggorohana dan arong hamu bau. Tuhan tidak menginginkan aka pasahat akan adong alai anggorohana dan di bagasan hamu bau. Tuhan menginginkan hidup kita sebagai persembahan yang mahal dinalaho paubahon roha. Atong dicakot Tuhan iro hita kadang nuk dainang. Tapi lehoma ngulut taun. Gabi pilihan na arga dinalaho bertobat kita. Ay dijakon Tuhan iro ngulutta. Songon dia pe aka hagaliotta. Radero ho nungai bertobat, radero ho nungai mulat tu debata. Ta lusima asar gahita derupan di debata. Amen. Martangi yang mahita. Mulati madi asini roham di jauh debata. Naung tangyo kami hatam ajari mahami. Asa totonga di Tuhan kupilih kami nunani. Gabi pilihan khusus di rupamu. Asabuya di jauh debata. Oropami akadusa. Jalabuy hami mulak Tuhan rupamu alani akadusa nami. Asal lihat dari Tuhan argaham di rupamu. Jala jakonomu mahami gabi anakon. Marhitihita anak Yesus Kristus jala matangian nami. Amin.